bítach a me sé géirí bhí séanatar. A mé géirí bhí séanatar chomór cha mé go cuarpas an sein, cha mé go cuarpas Maud, cuarpas Burns, agus clásach an sein. Ach a thul túris cha mé isteach go cuarpas, chu mé tréis áte agus cha rámí tollate. Thuirs mo fiúr bhéic, go bí a ceas go ár. Un lá bí mí in séanatar nas animals an túil, agus bheith cearst. Ar un lá, cha mé go cuarpas chomór, bheith mílte in de dúine a dóisteach go an cuarpas seo. Agus bhainich mise, seaching a station, thuirs cuitecin gná géanamí a bhí ar TV, agus thuirs mé go mí mé a dhéanamh. Ach an rud, in lá sin, bheith cuarpas ag mo fiúr bhéic, bheith fé meic an tuag, bheith fé meic an fiúr ag an teichacham, ach dí bheith mé tuag sin suas go usa. An fuú graag go mí talate, chanáid ar bí sin cear. Nuna bheith mí na sáiche bheit tar carban acham ach chad raibh mé rud san bíleis ar bheith mí choléis. Bheit carid sin ach an cúteach ach an lá bheit sin díreach stacht a blin agus bheit sinna charad carid sin acham. Bheit mí chomí sóchilta nuna bheith mí na sáiche agus chanéal difrite an dú. Chaine mí táirte an sa bheithe seo. A thula lá an san scáil, bhí mí gopad chócrúé ar sanna bhí macrat agin. Ach, chaine mí bria agus chaine mí glíoch. Chaine mí an sé seaar ag cas an bí. Nar a ha mí faca an scáil seo, ha mí dóchas gan bí duine ag gráad an mama me gain. Go raibh mí céineáil agus snóc agus cruacháil ar stoch a glíoch. Ach, bhí sin briacin. Fón chaine mí bria agus chaine mí céineáil neoglíoch. Ach, an bhritas misa sin fís, nach chéal fís ag duine san bí ile cóhanam. Chaine mé géirí bhí mam fearantain ách agus gwaat. Ha mé géirí bhí duine ach am héin, ach ha mo fearantain a géirí mí bhí dúach má iadsan, agus ha thula duine san scáil a gwaag go bhfuil mé dúach má iadsan ách agus gwaat. So mar sin, ha mé gopa tráin, agus na ha mé feachtal an scáil, ha mé géirí bhí doctor, chaile sin ách. Cha mé géirí a fechal mo héalach. Ha mé géirí a fechal an béthe seo, a dul áte go bhí mé duine ach am héin, áte gan duine granta a gráag go bhfuil mé ách ach chanéin mí. Ha mé heastart an scáil mo héalach ách go bratúlach. Chra mé ar sáin a bhí animal. Wel, chra mé géirí a bhfuin an tachar sin seo. Si duine go má dúte hanam, ba mé fuidir chans na scáilion is chráis ag duine chu mí. Chra mé géirí seo, ha mé géirí bhí gascail, misnicail, ach sin rud chan nuair an jo. Mar sin chuid mí deoch látear. An éige ónní cús is rin mí rud áfasach gárach, chan níl mí próseala. Chan sin an páirtead mesa gotá. Chuircuid cin videoiar ar Facebook is thar sé dúireach an lá is na thula duine éigcéin. Na sé is go thula duine chu mí. Dúireach mar a bheith mé géirí. Ach, sin rud, chrá mé géirí mar seo. Chrá. Nuair bheasach mí chaneal mí ar sláán gin cúnib mí mar seo. Nes, ha mé géirí a fuidir chans na scáilion. Ar fallach Untitled